Selamat Paskama di hamu saluhutna ruas ni Huria HKBP Distrik Saplalu Jabar Tengdi akan hinahulungan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Namar pungudo hita muse sadarion makalason haheon hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia na tumapalangit dohot tanoon, amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, aryondo na jinadihon ni Jehova, marolopolop jalamas las ni roha mahita disi, batu naong binolokon yak kapan di bagas, ima gabi batu parsuhi, pinamasa ni Jehova doi, halongangan doi anggo di matata, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan sian hamatiat Tuhan uluan, atong pargogoi mahami mamuji do
mangoloy ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan hapursyaon na mangolu, pay masat hami tulambungmu. Amen. Marende hitas yang bukuan nomor 55. Dangion hamu mapatit ni debata sadarion, imana tersurat di panindangion hapursyaon ni HKBP, bindu sadabe ayat 2, taringo tu debata ama ima Yesus Kristus, hapataran ni debata ama nama mangarumari dirina gabe jolma, na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi asyaton di perbadian dorang suhabubuan, ibana do Tuhan na humokop dohot paluaon jolma manusia, dia to ibana do parsorion ni hajolmaun, dohot nasa bangso di sudetiki, jala haposan situtu do ibana saat rodi saleleng ni lelengna, di palua do jolma manusia sian gonggoman ni sibolis, sian parhatobanon ni dosa, dohot sian hamagoan nang hamatian, na tumaon na bernit, pola mati di hau pinersilang, ibana do hagogok ni pelean perdengganat tu debata, siala dosa ni hajol maun. Na tua do ibana tu benua toru dung ditanom, na ngulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo lahun tu siamun ni debata Jehovah amanai, marhiteido di patimbo debata ibana, jala di basa-basaon goar na sumurung sian nasa goar, asa sombat tu goar nani, asa sombat tu goar ni Yesus nasa ulu ni tot, na di banua ginjangi dohot na di tano, nang na di toro ni tano. Sianido ibana mangondihon nasa na porsia, uhut manggonggomi saluhut, pai mamulak sogut tu tanoon manguhumi na mangoludok na mate,
asa nasa suara marhatopoton, Yesus Kristus do Tuhan, bain hasangapon ni debata ama. Marhite podaon, taon dolhondo na siyatahin ni debata si tulusada do harorona gabi jolma. Hot do ibana debata di bagasan hajolmon na, jala di patimbo debata dirina, dinamulak ibana tu debata amanai, tung sikop ulaon haluaoni di patupa ibana. Naung sian mula ni mulana do tahi nasun badiai akup ni taon dolhondon nahuhut Yesus manguhumi nasa hajahaton pai maro ujung ni portibion. Taon dolhondon na holan sahali Yesus tarsilang makokop jolmai. Alani tatulak do poda na mandok. Adong haluaon na asing sian nong pinatupan ni Yesus. Na adong dalan na asing mandapoton debata asing sian Yesus. Na mandok holan panurirang sambing do Yesus. Na mangondolhon holan hadebataon manang holan hajolmon ni Yesus. Na adong haluaon na asing sian nong pinatupan ni Yesus. Na adong dalan na asing mandapoton debata asing sian Yesus. Na mandok holan panurirang sambing do Yesus. Na mangondolhon holan hadebataon manang holan hajolmon ni Yesus. Songoni nang poda na mandok, boy ulaon na denggan, pinatupan ni jolma manupahi tu haluaon na. Laos tatulak do pangajarion na mandok, na pinarsilakon do mangulahi Yesus Kristusi di ulaon parbadanan na badia. Ima sana, atong may dogogo mahita tu debata, taringot tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, Marende hitas yang bukuende nomor 10 ayat 1 ayat 2. Tatopo ti marusat tanagodang itu adipon ni debata, martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di benua ginjang, pergogo na suatu dosan, perdengkan bahasa doho, jala ro di saling leleng na dua sini roham, say marpamuati maroham di hajaton nami,
jala say unang be ingot-ingot akka dosa nami. Unang alang asiniroham, say rupi mahami, ho ali Tuhan di batahatuan nami, palua mahami, jala sisa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Laus tabegema baga-baga ni dibata, taringot Tuhan sesani dosata. Para siroha jala pardengkan basa do Jehovah, lambat tarimas jala para siroha godang, dang dibahit tuhita humbar tuak kadosata, jala dang dibalos tuita humbar tuak kahajahatota. Songon asini rohani ama-ama midanak na, asini rohani Jehovah diakkan nama kabiar ibana, hasangapun mari dibatana di ginjang. Amin. Kor sian seksi parpuan.
Marende mahita sinimbukwende nomor 632 ayat 1 dot ayat 2. Hatani di bata turpuk epistel di pesta Paskah na parjolo sadarion tersurat di buku Pesalmen Bindu 100 tolu ayat 1 ayat 5 tajahama na marsikat sorin. Puji majaho bale tondiku jalan nasarohakku di bagasan memuji goar na nabadiai. Ibana do manesa dosam sudena, ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana pamahap roham marhite-hite dengkan basa, asa mulak posoho, songon pidong rajawali, ido saatna, martua doakan atumangihon hatani di bata, jala nau piapsa. Amin. Marende hitas yang bukwende nomor 10 tolu ayat 1 dohot ayat tolu. Pesta Paskah, Tuhan
Katindak ko mahaporsyaw songon na hinatindak ko ni dungata sa porsyaw di sandok portibion, rap mahitamandok. Aw porsya di bata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangi dohotano. Aw porsya di Jesus Kristus, anak ni bata Jehova na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi asyoton di perbadian, andorang suhabuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dong ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu ne debata Jehova, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sogu tu tanoon, manghumi halak na mangolu do na mate. Au porsea diton di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan nyala Kristen akan, do dia sesani dosa, do dihatai na mandok, mulak mangolu sogo daging ni halak nong mate, doho dihangoluan na sora suda. Amin. Kor ama Joshua.
tabegema titing na masa dohot si pamasaon ni Huriata. Selamat Paskah Madihita saluna. Tikting namasa naksi pamasaon ni Huriata di bagasan nasi mengguon. Na parjolo tobe minggu dihita. Nunga hehe Jesusi. Koinonia sermon parhalado. Sermon Parhalado pada hari Selasa 19 April 2022 masuk pukul 17.00 WIB. 2.3 Sermon Week pada hari Rabu dan Kamis tanggal 20 dan 21 April 2022 akan dilaksanakan Sermon Week. Adapun jadwalnya adalah sebagai berikut. Nung ngadong tabereng di si week sada, week 2 idope natarisi, na selanjutnya non di wartahope melalui WA Group. Marturia persembahan bulanan taidema sesuai jadwal. 3.2 pilihan nomor boho. Pada hari ini Minggu Paskah pertama tanggal 17 April 2022 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan nomor boho untuk keperluan perempuan HKBP Pusat. B. Pada hari Senin, Paskah kedua, tanggal 18 April 2022, kita akan mengumpulkan persembahan nomor boho Bakti Paskah untuk keperluan diakonia sosial _Karitas Emergensi HKBP. 5. Pemberitahuan 5.1 Berita kelahiran. Pada hari Rabu tanggal 6 April 2022 Tuhan telah mengaruniakan seorang putri kepada keluarga Gideon Lubis Inang Burugultum yang beralamat di Bantar Gedang pada Larang masuk week 6. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Kiranya anak tersebut tumbuh sehat dan diberkati Tuhan. 5.2 Ruas Parguru. Terhitung mulai hari ini, Minggu tanggal 17 April 2022, menjadi Ruas Parguru keluarga Saud Chandra Togatorop, Inang Veronica Borumanik. Saat ini berdomisili di Komplek Pancanaka, masuk week 5. 5.3 Kebaktian Buha-Buha Ijuk, Paskah pertama dan Paskah kedua. A. Buha-Buha Ijuk, nakaningan madugot nung dilaksanakan. B. Paskah pertama. Pada hari ini, Minggu 17 April 2022, adalah Paskah pertama gereja kita akan melaksanakan ibadah dengan 3 kali kebaktian, yaitu pagi pukul 7.30 WIB, siang pukul 10.30 WIB, dan sore pukul 16.30 WIB. C. Paskah kedua. Pada hari Senin tanggal 18 April
2022 kita akan melaksanakan ibadah Paskah kedua masuk pukul 19.00 WIB. Semua kegiatan ibadah di atas dilaksanakan secara tatap muka dengan hadir di gereja dan akan disiarkan melalui live streaming, YouTube channel, dan Facebook, kecuali buah-buah hijau Nasugut. 5.4 Padidion Nabadia atau baptisan kudus. Pada hari ini Minggu tanggal 17 April 2022, gereja kita akan memberikan pelayanan baptisan kudus Manang Padidion Nabadia dalam ibadah siang pukul 10.30 WIB sebanyak 6 orang. 5.5 Perayaan Paskah Sekolah Minggu. Pada hari ini Minggu 17 April 2022 pukul 14.00 WIB, seksi Sekolah Minggu akan melakukan perayaan Paskah secara online via Zoom dan live streaming, sekaligus mengumumkan juara lomba nyanyi dan video TikTok bernuansa Paskah. 5.6 Kegiatan Paskah Remaja dan Seksi Perempuan. Pada hari ini Minggu 17 April 2022, Paskah pertama, Seksi Perempuan akan membagikan telur Paskah dalam ibadah pagi pukul 7.30 WIB dan siang pukul 10.30 WIB, serta Seksi Remaja dalam ibadah sore pukul 16.30 WIB. Pada hari ini, Minggu 17 April 2022, dalam ibadah pagi, Punguan Kor Ina Deborah menyediakan kopi, teh, dan snack. 5.7 Rapat Tabe atau Tanggak Bencana. Pada hari Jumat tanggal 22 April 2022, pukul 16.00 WIB, rapat pengurus Tabe Distrik bertempat di Gedung Sekolah Minggu HKBP Jalan Lurah Cimahi. 5.8 Undangan Paskah PPD. Ibadah Paskah Persekutuan Perempuan Distrik CHKBP Distrik Jabar Tendie yang akan dilaksanakan hari tanggal Kamis 21 April 2022 pukul 9.30 WIB sampai dengan selesai. Tempat HKBP Resort Bandung Barat, Jalan Suryani Dalam belakang nomor 51, Warung Muncang, Bandung. Acara 1. Kebaktian ibadah Paskah. Tema Paskah Kristus bangkit, perempuan bangkit. Lukas 24 ayat 1 ayat 12. Subtema 2. Talk show Human Support Human dengan narasumber Ibu Evangelis Anita Gisela Lubis MBA MA, Ketua PKB HKBP, dan Ibu Dr. Anda Nurul Arifin MSI, politisi anggota DPR RI. Basar Seksi Perempuan. Pada hari ini Minggu 17 April 2022, Seksi Perempuan akan mengadakan basar di depan gereja. 5.10 Pengaturan tempat duduk. Sehubungan dengan kondisi COVID-19 di Kota Cimahi sudah melandai, berada level 2, dan sesuai dengan hasil rapat perhalado, tempat duduk jemaat dalam gereja sudah boleh 3 orang, tetapi harus tetap memakai masker. 5.11 Jadwal ibadah minggu. Tanggal 21 April 2022, ibadah pagi pukul 7.30, WEK 2, WEK 3, WEK 5. Pukul 10.30, WEK 4, WEK 6, WEK 9. Pukul 16.30,
wek 1, wek 7, wek 8. Songonima tikting namasa di huriata na di bagasan saminggon. Horas marihita, selamat Paskah. Oras. Marende mahitas yan bukwende nomor 633 ay saradot uduna hut mata pasat piliata na parjolo. Dameni debata na sumurong siyan saluhut na roha, ima mangaramoti, ate-ate dohot pikiran muna pedohot, tibagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hamuna akadongan sa porsyaon, lumubi na hita na marpungu di bagas coroon, swak songoni ng akamanami, inanami na maddoho ti parmingguon marhite live streaming, hupasa tami majolo tuhita saluhu na. Selamat Ari Paskah ma dihita saluhu na. Jadi molo di huria ortodoks ya sasitong na ganuk minggu do
nasida marpaska jala di bagasan naganuk minggui nasida marpaska arong do didok hatana songonon molo didokon selamat ari paska Kristus Tuhan nunga hehe Kristusi jadi Pitor Roma ruas di Huria manjakon jalaman dok olo nunga hehe ibana. Jadi tahun majolo tuhita saunari. Selamat pasca madihita salhuna. Sambut tamoton Kristus Tuhan nunga hehe Kristusi sambut tamu mamarhite hata olo nunga hehe ibana. Selamat pasca madihita salhuna Kristus Tuhan nunga hehe Kristusi sambut tamu olo iya songoni majolo ucapan selamat pasca tuhita di bagasan Manogoton damang doho dainang nauholongi hami di bagasan goarituat ta Yesus Kristus tabuk kama bibelta nagabe jamita di mingguta sadarion ima di buku Injil Lukas bidu 24 ayat 1 ayat 12. Lukas 24 ayat 1 ayat 12. Hujahon ma tuhita songonon jala tapai hutihut ma di bagasan rohat tabi. Haheheon ni Kristus. Alai di ari parjolo dung ari sabat. Roma nasida macai sogo tu tanomani. Matat na husus na pinature ni nasida. Alay nunga digulang batui sian tanomani didapot nasida. Jaladung bongot dang jupang nasida bakeni Tuhan Yesus. Jadi dinajut rohani nasida marnidasa gabe jongcong ma di labung nasida dua halak parabit na marlinang-linang. Alay mabiar ma rohani nasida jala uduk nasida manaili gabe na halak odeng matu nasida. Buasa luluan muna na mangulu diinganan ni akana mate dang dison ibana dunga dipahe ibana ingot tamuma na hinatahonon nai Tuhamu uju di Galilei dope ibana adidokdo ikon pasahaton anak ni jolmai tutangan ni halak perdosa jadi persilakonoton jala mulak mangolu ma ibana di ari patoluhon. Jala diingot nasida ma hatanain. Gabe mulak manasida siat tanomani dibaritahon ma sasudenai tuna 10 sadai doho tudongan na saluhutna. Si Maria Magdalena mai dukon ni si Johanna dohot si Maria ni si Jakobus nang akana asing na madongani na sida pabuahotca tu akka apostel. Hiraturi-turia do akka hatai di rohani na sida jaladang di haporsiay. Alaihehe masih Petrus marlojong tu tanomaning di paudok madirina pulik madida peak aka sapu-sapu naing. Dungi muli maibana huhut longang do rohana marningot namasa na di sini.
songonima anggo sahatna. Hurian itu hata anggo sasitongna ganap tao do tapes tahun Ari Paskah. Ari Paskah ima Ari haheheon ni Tuhata Yesus Kristus. Jala memang boy dohonota Ari haheheon ni Tuhata Yesus Kristus. Odo sasitongna sangat menentukan ya, sangat menentukan hapor siauta. Bahasa Ari Paskaon, Arina sangat menentukan di hapor siauta. Jala molo taingot padohan ni si Apostel Paulus di 1 Korintus 15 ayat 14 di dokodo disi ay anggoso hehe Kristus yang akan namate rumarma jami tanami las rumarma nang hapor siaon nami. Molo di hata Indonesia didokon andai kata Kristus tidak dibangkitkan maka sia-sialah pemberitaan kami dan sia-sialah juga kepercayaanmu. Nomor 8 hamuna kadongan di bagasan guari Tuhata Yesus Kristus moloso terjadi HP Ari haheheon ni Tuhata Yesus manang nataguari Ari Paskah barang adong gunana hita martangian. Ala Kristus namatei barang bungkib be mabige tanyakta alay hehe ibana sian tanomani hidup bana gabe ditangihon tanyakta. Nakiningan tanda tatadaida bahwa Paskah ini sangat menentukan di bagasan hapor siauta. Alasaku madokon nakiningan ima natar surat di 1 Korintus 15 ayat 14 andai kata Kristus tidak dibangkitkan maka sia-sialah pemberitaan kami dan sia-sia jugalah kepercayaanmu. Imana kiningan alasan naparjulu moloso adong Paskah jaladang terjadi Paskah barang adong gunana hita martangian. Alana Kristus namatei barang mungkin mabigi tanyakta. Aha musing alasan namangihut ay moloso hehe Tuhata Yesus Kristus. Bahala patan na hita say majayatan ni debata. Allah memang hatani debatai berlaku dui tuhita satu bagasan tikion. Kalau Kristus tidak dibangkitkan, ia hanyalah pahlawan yang sudah gugur. Ia hanyalah pahlawan yang sudah gugur. Sehebat-hebatnya pemikiran yang ditinggalkan seorang pahlawan, ia sebetulnya tidak bisa memimpin kita di masa kini. Tetapi yang kita butuhkan untuk memimpin kita di masa kini adalah juru selamat. Alani ido bena tadok konak kiningan Kristus nunga hehe. Kristus Tuhan nunga hehe ibana. Jala ido las ni rohata di bagasa tikyon ubay na tadokon benar nunga hehe Kristus. Hamuna kadongan saha porsiaon di bagasan guari Tuhata Yesus Kristus. Ala nakiningan tarukon bahwa Paskaon sa sitongna
peristiwa yang sangat menentukan hapor siauta. Nuaing tabering majolo akadongan turpukta di bagasan tikion. Ia turpuktaon ima nama maritahon naborha doa kaparopuan madulo bakeni Tuhata Yesus Kristus naung mateing. Jala molo di bagasan tikyon atar songon nakining may natapatupa buha-buha ijo. Anggona jolo buha-buha ijo kamang inang ala saya ni dohota do ala ni anak ni guru huria iba bahasa ini dohota dui tiki mekmit iba sasitungna molona jolo ninna tahun-tahun 80-an tuku burad do borhat ya borhat mames tahun buha-buha ijo arong mana mabual lapu seporong ya lampu gas jala berperando di si akana poso berperado di si aka ama berperado di si akaina mabual lapet ya mabuat tes jala di sido di patupa buha-buha ijo perkembangan na baru-baron memang gabe di padomu mai di gereja di pusat toma buha-buha ijuki di bagas gereja. Jadi nakingan ala hudohoti nakingan saubereng je songod dia do buha-buha ijuk di HKBP Cimahi Jalan Lurau Naraku memang meriah donian nakiningan alai kesempatan dosa sitongna paramehon gereja di buha-buha ijuki. Adong do di patupa sada tradisi ima danak sekolah minggu mencari telur Paskah. Danak sekolah minggu anggo tikiri Medan hami mangula memang saya di patupa hami do mencari telur Paskah. Boasa di patupai ailos danak do anon makehei bapak nado omak ni parohau kamu nama. Molo umur 4 tahun tu 5 tahun molo diguari diguarana mencari telur Paskah ninna la dana kodo dang marna murum sadari saborngin holan paingot telur Paskah. Jadi nasida do madungay bapak na do umana ayolah pak ayolah ma nanti ketinggalan aku. Kami sekolah minggu di gereja mencari telur Paskah katanya jam 5 pagi. Idungoy may di gurdeki satu kinay gira tu dia na horo mabuka garejai gawin na natoras na do marado ponanak kunay. Imalas ni rohani danak mencari telur Paskah. Jalalas di sido di patupa aka sinumon. Jalalas di sido di patupa nang aka sipanganon aka parkorkorido dihunjuk lahu mabuan aka sipanganon dot aka sinumon aka dana do guru sekolah minggu ima mangudur danaki mencari telur Paskah. Nah songoni mana tabereng di bagasan turpuk tahun hamuna kadongan di bagasan nahulem situ tudo pe ro aka paropuani majupangi tanoman di Yesus. Ro aka paropuani alai di idana sidama nunga mabulang batui. Jala suku-sukudo nang rohani nasida molo tapar rohaon aka Injil di dalam Matius, Markus, Lukas, Yohanesi molo tapar rohaon saluhut nai boy do honota disi adong do nama dokon boru-borui nai siro nama nakotu haking ninna. Jalalas tabereng disi bahwasanna di bagasa turpukon nunganin nama bulang batui jala dipikiri rohani aka boru-borui do naung adong manako Tuhata Yesus Kristus. Jala suku-suku do
di bagasan ni isedo na mabuat Jesus. Alay hamunak kadongan sa porsyaon di bagasan guari tuhata Jesus Kristus. Dinasat na kiningan parupuani memang di bagasan Lukason di baritahod do jut rohani na sida ala di danunga ukap babani tanomani jala rumar tanomani dang disibe Jesus Kristus. Alay di jut rohani nasidai, ya jut rohani nasida buama. Hai si dunang membuat Yesus jut roha kan. Bayako kamu nama jolo molo mago mas muna sejabu. Las doro hamuna, daun kan? Molo mago masta, molo mago hepekta, ya manang na molo mago artata dakya marulo polo todita. Juddo rohata. Mulu hagoa kita. Songonido ng akaparupuhanon. Jut rohani na sida ala ukap babani tanomani jala rumar tanomani dang disibe tuhatta Jesus Kristus. Alay di jut ni rohani na sidai dang di loas debata na sida terhirim. Dang di loas debata na sida madele. Dang di luas debata kaparopuani say tumatangis. Alay diubati debatado hirim ni rohani na sidai marhite dua halak parabit na marlinang-linang jala jongjong di tonga-tonga ni nasida. Jala mamereng parabit na marlinang-linangi tahu tama akaparopuani alani tahu nai nasida udukma nasida manaili. Dina tahuti akaparupuani dipakulingi parabit na marlinang-linangima nasida. Didokon ma hamu akaparupuan ay buasa luluan muna na mangulu diinganan ni akana mate. Nadidok na disi hamu akaparupuan buasa luluan muna Jesus naung hehe jala na mangului manang dipadohan buasa luluan muna na mangulu diinganan ni namate si pata sa jo dohita lupa ditona dohot hatani debata. Sa sitong nanunga dito nahon Jesus yan, naikon hehe tuhatay di ari patoluhon, hape lupa do akaparopuani di hata do tonai, lupa ala niya hado ben na lupa. Ala si taono di dope namasa di ngulu ni nasida. Ima si taonon di hamamate ni tuhata Jesus Kristus. Gok tangi sa dope nasida. Gok ilu dope nasida. Gok habo ni roha dope nasida. Alay lupa nasida. Dihata nang dihatahon ni tuhata Jesus Kristus. Dang diingot nasida. Hata ni Tuhan. Alanido bain na borhat na sida tutano mani. Mabuan minyak na husus. Hobartu hasomalan di halak Jahudi. Hamuna kadongan sa porsyaon. Molo tapayutiu nakiningan hatorangan ni. Jodohita songon akaparupuanon. Jodohita lupa di hatani debata molo masa si taonon dohot paruk kiloni sai paruk kiloni do nama dodoni hita sai paruk kiloni do namanggohi rohatta dang taingot mangalului ubat ni si taononi alanido didok
Suru-suruan itu parupuani. Dang disobe ibana. Nunga dipahehe ibana. Buah-buah sian parbanua gijang do padohanon. Papatarhon. Naso tartiop hamatiani Tuhatta Yesus Kristus. Si tongdo hehe Tuhatta Yesus Kristus. Ay holan saput dohot sekka nama na tinggal. Dada na ditakko panakko songo padokan ni parupuani Tuhatta Yesus Kristus. Au sugari na ditakko Tuhatta Yesus Kristus sa di hari mapanakko manorpi sekka-sekkai doho denggan jala bagi tikosdo memang dang disibe Tuhatta Yesus Kristus alanunga dipahehe debata ibana. Haheon ni Yesus Kristus sonari ahado maknani haheon ni Yesus Kristus. Haheon ni Yesus Kristus do jaminan di haheon di hita akka na porseha. Molotaraduti hatana jala taingot akka tonana pahehehon ni Tuhanido hita di tikina. Haradiota marningot hatani debata ido hataridandi hapursyota di haheheon nai. Atong ananigil parangehon hatani debata asa dipahehe hita songon Kristus naung dipahehe debata sian tanomani raduti hatani debata parangehon lomoni rohani debata. Hamunak kadongan mulutai da museng ayat na mangihut disuruh parabit na saksakido asa borhat aka parupuani pabuahon haheheon ni Jesus itu aka sisianna. Borhat do parupuani tu aka sisian ni Jesus di pasa debata tugas na balga tu parupuani ay gabe parbarita nauli do aka parupuan di ari haheheon di Tuhatta Yesus Kristus tu aka sisian. Di paborhat Tuhan do aka parupuan gabe evangelis tu aka apostel. Di sima tugas dot habalgaon ni aka parupuan. Gabe parbarita nauli nasida. Jalaido banadi dokon di Pesalmen 60 ayat 12. Pesalmen 60 ayat 12 di dokon songonon martikting matuhani jadi torop situtuma aka boru-boru siboan barita nauli. Berarti molo tatelusuri sian kitab Pesalmenon do sian kitab pada Narobi berarti sian mulai na jolo HP nunga dipake debata aka parupuan gabe parhaladona. Nian mauldo siatu rohani aka sisiani barita ni aka parupuani. Manang alani aka buru-buru do nasida ubay nadak porsia nasida di barita nai. Manang na ala na mauldo masuk tu pikiran ni nasida ubay na tu pikiran ni sisiani ubay nadak porsia nasida. Natakas ubay na so porsia aka sisiani ala hira turi-turiad do dianggap nasida baritai.
ala berita naso si tongdo dianggap akasisiani berita hahehean di Tuhatta Yesus Kristus. Ala isi masahalak siya sisiani pitorna hehe. Si Petrus mamitor hehe do ibana laho pamanaton barita ni parupuani. Alani gabe mulima ibana longang ala nani daneng jala gabe diingot masude akka namasay. Hamuna kadongan sa persyaon songon hajung-jungan ni parupuan di turpukon songoni manang hita akka na persya mabaritahon haheheon ni Tuhatta Yesus Kristus di sadok portibion asa tarudi na sida di haheon ni Tuhatta Yesus. Jadi sasitongna ala di minggu haheheon ni Tuhatta Yesus Kristus sasitongna di paubuk HKBP doi inang pesta parheheon di akka parupuan. Hidup mana tarida kaina taon na mer seragam warna putih. Baga aka seragam ni kaina taon. Bayi do ubuk nginasida pe songona di sanggul-sanggul do huida. Jala tumas setabundo na kiningan kori aka parupuanon. Marlas di roha hita mamuji debata. Hampir sama do nak kiningan dot korni ama Joshua do tahi amang. Ya kur amay nak kiningan. Adong do disi ungkapan bersukacitalah karena Kristus sudah bangkit. Molo di bagasa tikyon jami tataringotu ari haheheon lapatanna tu hamuna akaparupuan hehe mahamuna si buah berita nauli. Hehe mahamuna si buah berita nauli. Ala memang di dokodo nak kiningan di pesalme nono plaluai 12 martikting ma Tuhani jadi torop situ tuma akka boru-boru sibuan barita nauli. Molo di dokon sibuan barita nauli hehe hamu mabuan barita nauli unang barita pargasipon di pahehe hamuna. Unang barita akka gosip. Ya, di pahehe hamuna. Alay ahado paheheon muna inang di bagasa tikyon. Baritalas ni rohaido si paheheon muna di bagasan ha Kristeno taon. Haheheon na sungod dia museng hehe mahamuna kaparupuani makobasi akka ulaw ni amatta. Makobasi jabu. Hehe mahamu sude parupuani. Songonido ng ama di bagasa tikyon. So tungi pikir akka ama. Jamita tu akka parupuan do hape. Jamita di bagasa tikyon. Dada hula parupuan na dimaksud na hula dimaksud na di bagasan Bibilon. Do nakita ama. Songod dia do haheheon ni Tuhan Yesus diperhadap katung kaum bapa. Hehe mahamuna, hehe mahita, makaholongi pardihutata. Hehe mahita, makaholongi pardihutata. Maaf bolo sarong be inat tanada, amang aka amang mularong na mabalo maaf. Songoni nang ina na mabalo na kiningan ate. Lapatan na di si, molo didokon hehe hita, makaholongi pardihutata. Baunang betong ganun toki kola natasong gaki inata. Meredu mersui-sui buhi ni inatai rotu gereja na buado nang inataan songon na mersui-sui do buhi na sen naroha na buado na ni muruk yamatay do noang dijabu sanin naroha. Jadi tu hita ama hehe mahita makaholongi pardi hutata. Ala memang itu di bagasan turpukon sada barita nauli
Jala di bagasa berita nauli ido diajari hita asa marpanidangion parbueni haporsiota di Yesus Kristus nang hehei. Asa heheon ni Yesus i tahati dakon mai di sadok ngolutang. Songonido nang hamuna natoras ni yanakon naneng tardiri. Apa yang diminta Tuhan ini kepada amang inang? Hehe hu mangajari gelengmon. Ya? Hehe hu mangajari gelengmon. Alana kola dison, kola di baptisan kuduson tanggung jawabmu. Alai marhua do museng, tanggung jawab ta museng ima. Mangajarajari yanak taon. Asa dia tu sinasida. Ahado ha kristenoni. Asa dia tu sinasida menirang naroa sian nadenggan. Asa dia tu sinasida. Jadi tugas do tanggung jawab ni sedi. Anggo tugas do tanggung jawab ni huria ima mengajari anak kon munaon ima marhite parsikola mingguan. Hehe ma guru sekolah minggu, hehe ma parhalado, hehe ma paniroi, hehe ma dewan koinonia, makehe anak sekolah minggu. Ima tugas nami di garejaon, jadi tugas muna ala hamuna do berkecimpung tu akai anak komunaon ganu pari, hehe ma hamu memperkenalkan isedo Jesusi tu bagasan nguluna atong hemahita saluhutna mabaritahon barita nauli mabaritahon barita hayon itu hatta imamarhite parangeta pakatayota dot akka tindakata jala tasalpuhon ma akka pangalaho narobii ay nunga rap dipahe tuhatta Yesus Kristus hita di haheheon nai. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema ali Tuhan di pasa rohanami nunga hubege hami hatam nabadiai nama norangi rohadot pikiran nami asalam hehe hami mabaritahon barita haheheonmu jala marhite barite haheoni ali Tuhan diajak kodo hami hehe sian parnguluan nami, sian pakatayon nami, sian tindakan nami. Hemas tutu saluhut na ruas ni huriam HKBP Cimahi, jalan lurah. Hehema parhaladona, mabaritahon barita nauli. Hema nang ruas ni huriana ale Tuhan, mabaritahon barita naung heheho sian tanoman. Jala marhite hayon nami ali Tuhan tarida may siyan parangin nami tarida may nang siyan tindakan nami tarida may nang siyan akapakatayon nami alani ali Tuhan say hutadi ko kami ma akapangalaho narobi alanunga rapsakabona hami di paheho ali Tuhan di ari hayon mi pasu-pasu mahami ali Tuhan pasu-pasu nang akay na kon namin na nang tardidi, pasu-pasu na toras na ali Tuhan. Asalam mga tusi na sida di barita ari haheyon mi. Say pasu-pasu ma ngolunamion di baga sa Jesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Marede mahita siyan buku edesia pulusada, hut mahita papungu pelean na paduahon, tu kategorial paropuan HKBP. Aduh,
masuk mahita tu acara padidion nabadia. Marede mahita sian buku ede 140 mayasada 12 daya 2 non jongjong ma natora sidak dana. 140 mayasada 1 ayat 2. Oh Yesus naik terdiri lupuso sarung mengelilingi manjalon ibu anak turasna nasida betuson ayam pesatuna Tuhan dan aku. Martangyang mahita. Ale amanamina di banua gijang narodo hami tujulo mabuan akada danakon. Saya si maruham, jalo mana sida gabe anakonmu. Pasu-pasu jala pargogoi mana sida, mangyahi hanguluan sogot, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atau kamu akadongan nama buadak danak sididionon, tangyo kamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion, ninna madok akal sisianna. Podai hamu masaluhut bangso, diri hamu manasida tu bagasan guari bata ama, dohot anak dohot tod di porbadia. Ajari hamu manasida, mangaradoti saluhut nahutonahoni tu hamu. Jalaingot hamu ma, say dong anakku do hamu gano pari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Manangise na porsea dohot ni didi dapotan hangoluan, alay naso porsea hona uhum sogut. Tangyo kamu ma doho hatana tarsurat di surat ni si Markus, adong ma akan mabuan danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay di picang akasisian naima na mabuaning. Jadi dung di dia Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma. Loas hamuma akada danaki rotuau. Unang oray hamuna sida. Ay di akasi songonido harajaon di debata. Natutudo na hudokot tu hamu. Manangise pe anggo sosongon dana kibana majalo harajaon di debata dang bongot ibana tusi. Dungi di halma kada danaki dia pehon matangan natu nasida mamasu-masu nasida. Atong hati dako kamu majolo hata haporsiau tai. Au porsia anak ni debata jawaban asa sadai imana tinuwon ni si Maria nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tu bonotoru dung ditanom nama naik di surgo amanai pargogo naso hatu dosaning Sia di ton di porbadia doho dia tayo na mandok doho dia nguluan na sorasuda. Amen. Atong alusi hamuma hata na husukotonon tu hamu. Di pangilo hamu nuaing didion akada danakon tu bagasan nina hina porsian muna alus na di pangido rohanami.
Bahir na hurag serentak kamu na baro. Nong maledo hamu. Ulangi ya. Di pangido hamu nuaeng di dion akada dana kotu bagasan ni na hinapursial muna. Alus na di pangido rohaname. Beha na ulo do hamu mamudayan ako munaong. Asa di boto jala di huton na sida hatani debata. Alus na naulo do hami. Naulo do hamu marsuru na sida tu gereja. Do tu perguruan di Huria Protestan. Asa gabe ruas na mangolu na sida di Tuhan Yesus Kristus. Alus na naulo do hami. Atong tapasahat mana sida tu debata. Marhite-hite padidion na badiay. Udul mahamuna ro mahamuna tujolo. Dibuat doh blanko naing. Ke depan. Ale Owen Heset Raja Golden Nainggolan. Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama. Dohot tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guar di todi porbadia. Amin. Maju tujuh lo. Habis ini langsung mangarade hamuna, langsung mangarade. Amang di sebelah kanan. Inang di sini. Ditidurkan. Kepalanya nah. Kepalanya sama ama. Iya. Kepalanya. Enggak mau dia ya? Sini, tangannya di sini pegang. Ale Maria Kesia Teolofanita Silalahi. Hudiri maho tu bagasan guari debata ama. Dohot tu bagasan guari anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guari todi porbadia. Amin. Dekat sini, sedikit lagi dekat. Ale Alena Hutahayan. Kepalanya mang beginikan kepalanya. Hudi di maho tu bagasan goar di bata ama. Do tu bagasan goar anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar itu di porbadia. Amin. Amin. Mana ini yang pertama ini? Ale Nauli Cahya.
Hudi di maho tu bagasan guari de bata ama. Dohot tu bagasan guari tu hatta Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guari to di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan dia bata maho di habangot mo na sa satu rajaon na rodi saliling nililing na. Amin. Sini. Ini ya. Ale Tesalonika hudidi maho tu bagasan guari de bata ama. Do tu bagasan guari na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guari to di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habong mo na sa satu rajaon di de bata rodi saliling nililing na. Amin. Ale Delphi Romauli. Hudidi maho tu bagasan guari de bata ama. Do tu bagasan guari na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guari to di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habungot mo na sa satu rajaon di de bata rodi saliling nililing na. Amin. Silakan. Jongjong mahamuna saluhutna. Martangyang mahita. Ale Tuhan dia bata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungau pasat kami kada dana ko tuho. Jala di jako kodo nasida gabi anakonmu marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuriani halak Kristen nasida di tanah on. Jala gabe panean di hanguluan na saleleng ni leleng na. Asima roham do dia kanatora sidat danakon say pargugui. Jala ajari ma nasida manugunugu dak danakot tuho. Asarap nasida taruli di akka arta ari. Artani harajaunmu. Amin. Hudul mahamuna. Marede mahita sian buku ede 146 ayat 6 jongjong mahita saluhna. Ayat 6. Tatangyakon ma peliata. Ale de bata manamina di banua gicang. Horo haroran ni salut siloleo nareng gandot na sa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masian dan nileon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe wap dausus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw parhasya kami pilihanon. Pati bulo na rajon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhititi todim. Asalam tadahami godang ni silolon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mahuriate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang
sai pinorbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomone roham, di banua tongon sona di banua gijang, leon matuhami sadareon hanguluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongo namar dosa tuhami, una kami tugiti pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasa dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasor madamena tutodim. Amin. Oras madihita, selamat hari Paskah matuhita saluna. Ya. Selamat